enseñada entrando por este lado. Vamos a aplaudir un fuerte punto de aplauso. Señora Daxanke, Cauquitosa para Kisma, para Caja, representación, zona Vicaya, Xana para aquí, para Caja, Chimpanza, a la comparsa, Cauquitosa, para Carot, Ayuda Mañani. De esa manera vamos a aplaudir las autoridades, todos los que estamos presenciando este evento, a esta comparsa, poseñada representando a la zona Micaya.
destacar a alegria, a alegria com que eles estão ligando. Porque estão demonstrando, frente a este palco, esta lança é uma senhora que respectivamente está caracterizada por alegria. Porque esta lança se baila em tempo de lluvia, em tempo de carnavales, por isso eu estou muito alegre e contento demonstrando esta lança, com o mesmo ser em um ou pelo outro lado. Questa comparsa la comparsa del Basilea, la presentazione della zona di Caio.
maschio in cabeza in questa comparsa, devo segnare che propriamente i soldi la sono amicaia. All'autorità, Alfonso Cagni, compagnia su forza, Alfredo Fazzi, la mia compagnia di su forza, a sindaco Hermano Onorato, Romano Antonio Chiso, all'ermana Francisco Gutierrez, all'ermana Giulia, compagnia di su forza, todo zio, incavesando questa comparsa de Bossignada. Cabe destacar que ellos son numerosos, son altos, pues ahora recién están ingresando el segundo bloque.